Assalamu alaikum dostlar. Karabutaqdan joldu açtı, жылдык. Мынакей жол көрүп атасыздар. Жол көк мабилемиз. -5 градус болот Карабутакта. Акырын 40-50 кылып баратабыз. Иргизге чейин ушундай деп ататтар жолду. Иргизден даже нормально дейт. Bursa Irgiz'e barsak. Bugün Şilon'un fevral ayının 13'ü 2022 yıl. Nerede bir? Bizim maşinadan biri oturttuk. Arka zincir var mı? Var. Var. Kime lazım? Так, Volvo я вот здесь останавливаться буду, брат. Проезжать. Так, жігіттер, что... Ой, ё-моё, машина. Мынандаймыз. Қазір бұтта тұра албайсың ғой. Nerede Kırgızistan машиналары түрктер тұрып қалыптыр. Алейкум салам. Arka zincirin var mı? Var. Nerede şunu çıkardı şuraya ya? Nasılsın? İyiyim, Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Sağ ol kardeş. Ne var ne yok? İyi işte, yavaş. Yavaş. Nerede yol bozduk? Nereye kadar? Ha, Uralsı'ya kadar. Yo biz o ara yoldan gidelim. Aktobe. Ha, Aktobe'ye kadar işte. Böyle. Zincir mi lazım şu an ha? Ha ya. Şuradan çıkarsanız tamam, yeter mi? Ha. O tepeden aşağı inse çıkardı. Başka daha böyle çıkış yok ara. Ha, buradan şeyi kaybetmiştiniz değil mi? Ha ya. Tezlik. Так. Türk tuğanlarga жардам берейин дедим эле. Алар жанагындай эсеп сурап тур. Орустардын себине. Жарым. Tezden жолго чыгын да опасно экен бетте турган. Все, давай кеттик. Что-то они лучше бы собрались и уедут, прям разгоняются. Пропустите, блядь, все удар верно. Жанымызда қалып бар. Ceza aydan keyinki поток келгиче. Придержите, а? Спускайся там, поперек машины, аккуратно.
arka жолдун жабында айымыздарды кагып коелу жерге. Hazır evakuatör menен тартып чыгарышты. Өзбекстандын машинасы тыгылып калган экен. Аллах жеңилдик берген болсун бардыгыбызга. Жолдо кырсыктардан сактасын. Жагы уже жылы баштадылар булар дагы. Алар бул жакка көп машина токтоп тур. Көп машина токтоп тур. Так, Түркистан достор, Түркистандан чыгып атабыз. Местныйларга чоң салам Түркистан элине. Плюс 1 градус болот Түркистанда. Ондой новостройкалар чыгып атат. Мечит окшойт. Биякта да новостройка чыгып атат экен. Полный эле новостройка чыгып атат. Ушул районда чыгат. Новостройка везде. Так, biz Türkistan'dan çıkıp atабыз, dostlar, Шымкентке карай. Буюрса бүгүн кечинде границага барабыз деген ниет. Алла насип кылган болсо. Так, светофор. Бұл не екен? Нұр Аспам гостиница екен. Сюда торговый центрге окшойт. Біз немеге окшош экен биягы. Жалга, Арса бешик жал, магистраль. Ошага окшош көрөт экен, новостройкалар баары эле ушул жакта экен. Так, Синойл топливо 225 теңге. 225 теңге. 92 бензин 177 теңге екен. 177-ні 5-ке бөлсөңүздөр 33,5 сом болот екен. Так что Казакстанда 35,5-36 сом тегерегинде. Мындай жакшы. Арзанбы? Кесел арзанда бизге караганда. Түркистан автовокзалы.
Вокзал екен достор, вокзал. Вокзал. Бұл жағы мектеп оқшайды, маған мектеп оқшайды. Так, талы. Короче, оқылған жоқ. Мектеп емес бе түсінбедім. Так, достор, Шымкентке келдік. Шымкентте плюс 3 градус. Қараңыздаршы поляны. Бар жоғы уже жап-жашыл болып кеткен. Жаз. Бұл жақ жаз. Бұйса бір айдан кейін уже мерлер жап-жашыл болып қалады тоқшайды. Шымкенттің Объездной жолындамыз. Алматы, Шымкент. Так, район Сайрам. Ауданы Сайрам Айылы. Сайрам Айылы. Қараңыздаршы. Жолдары қандай жақсы. Так, Шымкент еліне чоң саламымызды білдіріп кетеміз. Местныйлар, чоң салам сіздерге. Шымкенттен шыққанда эле уже башталды қыш, кайра эле кыш башталды. Мынакей көрүп турасыздар, кар. Шымкенттен эмиле чыгып жөнөдүк. Бул жагы уже кар болуп калды. Азыр минус боло турганбызго. Асфальт тоңуп калат азыр. Так, жигиттер бүгүн походу жете албайт окшойбуз границага. Жол оорлошуп калды уже. Туман. Уже -1 болуп атат. Азыр жер тоңуп калбаса болду деп баратам. Азыр стоянка болсо стоянкага кирем. Аз калганда сабыр кылып эле bir жерге эс алып туруп, азыр бир стоянкага келип туруп эс алып туруп. Эртең менен эле жылганыбыз выгодный. Кар жаап атат. Жол туман. Мен ойлодум эле Таразга жетсек. 5 бармактан эс алсак. Менимче ага жетпейт окшойбуз. Ладно, бара берели, стоянка болсо стоянкага киребиз. Так, движение токтоп калды. Что-то не болду движениега? Вообще движение жок. Аркамда да жок, алдымда да жок. Ушуле движение токтоп калды го. Бир эле мен калдымбы же трассада? Мен өзім қалған болсам, азыр мен да стоянкага кирем, азыр стоянка чыкпай атты просто. Сол жакта гостиница Жибек жолунан кар толуп калып тур жакка кире албайм. Так, грузовойлор аварийкада турат. Не болгону рациядан жооп бербей атат. Ходу приехали. Мынакта бир машина буксу айдап атат экен. Азыр көрөлүчү.
Yapma ya. Что, замерз? Üç машина буксовать етіп жатады. Üç машина буксовать. Подсыпканы баштады бұйырса. Шығамыз азыр. Подсыпканы беріп бүтіп кетті. Чалар біраз эле себеп өтіп кетті. Бұлағын эконом кылып эле. Мынандай бір жерге чачып қойды. Нормально чачып кетті. Мағаз байғалып кетті. Bir жерге эле чачып тұрған байша кеткен болып қалды. Так, birinci пробкадан жылдық, қайра екіншісіне попал болдық. Остановка. Полная остановка Таразғыдағы. Әлі не отыр? Жүріп жатыр ма? Тоқтап тұрған сияқты. Әлі алыс. Пробка uzun болып тұр, ашылы. Братаның, боқтайтын жүзде тауып қуатын болды, боқтай бер. Петровый. Пробка. Қаяқ ол бұратын аяқ деген. Ескі посттан бастап тараза қарай. Спусктен түскен кезде байқаңыздар. Сәл оңға таман алдық, кішкене қар бар жерге. Қарай в сторону, куда? Чемкентке. Өрек не болесіз, да, балам? Жоқ, сағатқа жаққа. Камаз ғой жерде бұраға. Үш камазды мен айдайым да, Ольваны айдаш. Өсті, сұрашыға бәрі бір іші алды. Дорожик жоқ, понемный үлеш. Шымкент тастайды, кеш шығады ой, дорожиктер. Тараз, жұмыс істеп жатыр әйтеуір, түнемеді. Меня пропустите, ранее меня не... Мен даже ұйықтап жатыр, 9-да келеді, 9-да шығады, жұмысқа барды, 10-да келеді, о Шымкент. Они меня не пускают. Так, bizim palasa жабылып қалды. Öyle bir ref turat. Хода встречка салабыз ғой. Так, assalamu alaikum da bir жолдастар. Мына Бишкекке келдік. Біздің жолда баратам азыр. Так. Ең қызықтуысы жүктің иесі сосед болып шықты. Азыр налоговый службада оформление қылып атып танышсам, көрсе өзім соседім болып шықты, жүктің хозяйыны. Азыр ойлағам ертең. Азыр жібек жол станцияға қойып тұрған ертең барам мо деп. Азыр айтып қалдың, гаражға барып қойсам болады машинаны, прямо ойлы. Гаражына әлі қойып қойым алардың. Ертең сағат 11-ге сөйлештік. Ертең сағат 11-ге сөйлештік, 11-де барып жылдырып берем. Все. Бүгін числоның қаншасы болып қалды? Бүгін 15 февральда. Қайра өзінің мекенімізге қайтып келдік, Аллаға шүкір. Saat 10:30 болып жатады.
Азыр ошолордун гаражына алып барып коюп туруп эле анан дальше үйгө кетем. Бүттүк жүгөз эми апа коробкаларды жыйнап койсоң. Өзүм жардам бердим бияка түшүргөнгө. Аксакал киши экен. Бир эле рабочий бар экен колунда. Так, достор, түшүрүп бүттүк. Мына азыр ремендерди жыйнайм. Коробкалар керек эмес дедим, азыр үйгө барып жүрөм. Ал бирсимерге печать басып берсе 24-кө получил деп. Всё, жүгөбүздү тапшырдык, достор. Азыр үйгө барып коробкаларды түшүрөм, жанагы картондорду. Картондорду түшүрүп туруп, бүгүн машинаны мойка кылабыз. Машинаны мойка кылып туруп анан мелкий ремонт даярдык көрөбүз кийинки рейске буюрса.